bagi kakiku, terang bagi jalanku. Waktu ku bimbang dan hilang jalanku, tetaplah Kau di sisiku, dan takkan ku takut asal Kau di dekatku, besertaku selamanya. Oh, firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Senina turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, sope denga sibenaken PJJ-nta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji kami Kam Dibata, si erkeleng ate nandangi kegeluhen kami, si tetap mereken kesempaten man kami guna lako radu ras guna erbahan perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah jabu kami. Bas paksa si enda Tuhan, ikataken kami bujur man bandu, rikut pe mindo kal kami gegeh ras lias ras perkuah atendu kepentarenndu, nampati kami kerina i bas kami megiken katandu, seh maka katandu si badia e banci jadi pergegeh ras jadi kepentaren man kami kerina. E maka ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna ndekahkenca. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi bahan renungenta i bas PJJ-nta enda ibuat i bas kitab Titus 1 ayat 1 seh 4. Titus 1 ayat 1 seh 4, bagenda kata Dibata. Surat enda i bas aku nari Paulus, persuruhen Dibata dingen rasul Yesus Kristus. Aku ipilih Dibata jenari isuruhNa pegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih, janah mabai ia ku si ngena ate Dibata, rikutken pengajaren agamanta, si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta ope denga lit paksa-paksa Dibata labo erbual. Janah i bas paksa si itetapkenNa enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah kataNa, enda me si niendesken man bangku, e maka kupembarken kataNa e bekas persuruhen Dibata si engkelini kita. Surat enda man Titus anakku si tuhu-tuhu, rikutken kiniteken ersada Dibata Bapa ras Kristus Yesus si engkelini kita, mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah terjeng i jenda pengogenta. Mejuah-juah man bandu kerina ngawan i perpulungen kami, i ja pe kam ringan, i tengah-tengah jabundu si bas paksa si enda radu ras kita erbahan PJJ. Temanta sendah nina, pegegehi kiniteken alu pengajaren. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kegeluhenta, ya, la terlepas arah pengajaren, la terlepas arah pendidiken. Ras pengajaren e banci sidat arah pengalaman kehidupan, arah alam, dan dari mana saja bisa kita dapatkan sebuah pengajaren. Ras tentuna i bas paksa si enda, pengajaren si idat kita enda pe tentu enda mempengaruhi tingkah lakuta, perbahanenta. Adi kin pengajaren e si ialoken kita e benar, maka akan menjadikan kita hidup dalam kebenaran, pola hidup, pola pikirta akan benar. Tapi adi pengajaren si idat kita e justru sebalikna, maka si idat kita pe labo ka si mehuli ka bas tingkah lakuta ras pola pikirta. Jadi enda me si bas paksa si enda, si jadi renungenta bas paksa si enda, i ja Rasul Paulus mereken pengajaren man Titus, tentuna pengajaren si benar e, pengajaren si tuhu-tuhu e, si isehken Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah e, mereken dampak nandangi, ya, nandangi jelma si nterem, terkhususna i bas paksa si enda nandangi Titus, i ja akhirna Titus mau memberikan dirinya jadi teman sekerja Rasul Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, surat Rasul Paulus ku Titus enda, e mekap surat penggembalaen, i ja i bas paksa si e Titus melayani i bas Pulau Kreta. Jadi adi sinen i bas paksa si enda, ise kin si Titus? Adi sinen i bas ayat 4 ikataken maka Titus itu adalah anak rohani, ntah pe Titus enda anakku si tuhu-tuhu rikutken kiniteken ersada. Jadi kinitekenta si ersada. Paulus mau mengatakan maka setuhuna Titus ras ia sebenarnya tidak punya hubungan, ya, hubungan kekeluargaan, tapi erkite-kiteken pengajaren si isehken Rasul Paulus man jelma si nterem, erkiteken pengajaren Berita Si Meriah si isehken Rasul Paulus man kalak si nterem, maka bas paksa si e, eng si erbahanca akhirna hubungan antara Paulus dengan Titus menjadi dekat. Jadi, e maka ikatakenna ndai bas ayat 4 surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenta ersada. Jadi, ngatakenca bas paksa si enda, mungkin kita akan merasakan, ya, bahkan aku pe merasakan setuhuna ketika kita hidup dalam satu gereja, misalnya, labo ndai kita sitandan dan kita tidak punya hubungan darah, tapi erkite-kiteken kiniersadanta i bas kiniteken man Kristus, akhirnya itu membuat kita menjadi ersenina, erturang, bahkan kita hidup dalam satu keluarga. Jadi, yang sebelumnya tidak memiliki hubungan darah. Jadi, enda me si jadi, ikataken bage me hubungen enda akhirna man anakku Titus nina ndai. Dalam artian, Rasul Paulus membuat panggilan e erkite-kiteken kai, erkite-kiteken Rasul Paulus tuhu-tuhu kal i bas pengajarenna, ras i bas pengajarenna e ialoken dingen pe kiniersadanna ras Titus erkite-kiteken kiniteken man Kristus nari. E maka i bas paksa si enda senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, em nilebihna ketika kita erlajar kerna Kata Dibata, ketika kita hidup dalam pengajaran, dalam komunitas persekutuan i bas Kata Dibata, maka tuhu-tuhu kal kita banci iperembakken sada ras si debanna, aminna kita tidak memiliki ikatan darah, ikatan kekeluargaan, tapi kita satu di dalam Kristus. E maka bas paksa si enda ikataken pe bas paksa si enda senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas Rasul Paulus, i bas nehken Berita Si Meriah, i bas Rasul Paulus nehken pengajarenna, tentu Rasul Paulus i bas paksa si e mengalami yang namanya penderitaan, mengalami perbeben, mengalami benar-benar pengalaman iman yang luar biasa ketika ia berhadapan dengan orang-orang yang i bas paksa si e tidak langa ngaloken kerna berita keselamaten e. Adi sinen bas paksa si enda, kai si ikataken Rasul Paulus, maka ketika ia ngajar, ketika ia memberitaken Berita Si Meriah, si iberitakenna e mekap kerna kai? Kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, kegeluhen i ja keselamaten i bas Yesus Kristus, ngajar kerna uga kin kegeluhen si mehuli, ras enda me si labo teraloken kerina jelma. Seh maka akhirna e jadi sada serangan man bana, bahkan dengan keraguan orang lain erkiteken siapakah Rasul Paulus itu dengan latar belakangnya. Nah, dari si me, dari e me setuhuna arah pengalaman iman e, arah kai si enggo ialami Rasul Paulus enda me si nuatena guna kai petetap ukur Titus, petetap tuhu-tuhu kiniteken Titus, gelah min ia pe tetap pang dingen setia ngerana kerna bahwa Yesus e mekap Tuhan ras Juru Selamat, ras ngasup guna kai i bas paksa si e i ja kehidupan jemaat i bas Pulau Kreta, e mekap jemaat i ja i je masyarakatnya masih ada hidup di dalam pengajaran si papak yang berkembang pada saat e, bahkan kehidupan kegeluhen daripada karakter dan sifat daripada orang-orang yang ada di Pulau Kreta bas paksa si e, tuhu-tuhu kal bas paksa si e nggeluh i bas kebobroken i bas secara etika ras perbahanenna. E maka bas paksa si e me Rasul Paulus mau menguatkan daripada Titus gelah kai i bas pengajarenna, gelah kai, gelah Titus ngasup tetap setia ras pang guna tetap mberitaken Berita Si Meriah e, ngerana kerna kebenaran e, menandangi kalak si nterem seh maka tuhu-tuhu kal perpulungen pe banci megegeh ras tetap setia man Dibata. Jadi ngatakenca ketika pengajaran itu benar, pengajaran itu sehat iberitaken, maka pengajaran itu dengan kuasa Kesah Si Badia akan bertumbuh sehingga akan menjadikan orang-orang yang diajarkan itu akan tetap hidup setia di dalam Tuhan. E maka bas paksa si enda arah kata Dibata enda kai dage si banci sipelajari? Si pemena, ndai ibahan Rasul Paulus hubungenna ras Titus e antara sekalak bapa ras sekalak anak di dalam iman percaya. Jadi, i bas paksa enda banci ka sibahan enda dengan gambaren bagaimana dengan gereja, di mana nina i bas kegeluhen kita, maka gereja e nina menurut Johannes Calvin adalah ibu. Jadi gereja itu ibarat ibu yang mengasuh anak-anaknya. Jadi gereja e bertanggung jawab guna ngajari, gereja e bertanggung jawab guna mengarahkan kegeluhen perpulungen, seh maka kegeluhen perpulungen e tuhu-tuhu nggeluh sesuai dengan kai nina kepala gereja e mekap Yesus Kristus. Si mabai perpulungen e nggeluh i bas keselamaten, si mabai perpulungen e bahwa hidup di dalam kebenaran itu sendiri, hidup di dalam tuhu-tuhu kal janji Allah itu sendiri, hidup dalam kegeluhen yang tuhu-tuhu kegeluhen sue ras kai si iajarken Dibata. E maka, i bas paksa si enda, enda jadi sada cataten, jadi sada motivasi man gereja juga, gelah i bas pengajaren, i bas pelayanenna, gereja la banci mekarus, la banci menggo i bas nehken pengajarenna. Sebab kai, ketika kita nehken pengajaren nandangi ngawan ni perpulungen, ketika kita nehken pengajaren nandangi kalak si nterem, pada saat itu kita sedang menanamkan, meletakkan fondasi kinitekenna tentang keselamatan di dalam Yesus Kristus e man bana. Jadi ketika kita meletakkan pengajaren e, gelah pengajaren e banci tuhu-tuhu erbuah, tuhu-tuhu kal idalanken, tuhu-tuhu iimani, maka la banci lang gereja di dalam melakukan pengajaren ras pelayanenna harus memang setia, harus memang tutus, harus memang memiliki persiapan yang matang. Jadi ula mekarus, ula asal enggo saja. Sebab bagi nina ndai, pengajaren si ibahan kita e, pengajaren si isehken kita e, e tuhu-tuhu kal kari jadi sada pegangen, jadi sada bagi nina ndai, jadi sada hal si banci pegegehi, jadi sada hal si banci erbahanca motivasi, jadi sada si erbahanca tuhu-tuhu reh berubahna kegeluhen daripada seseorang e. Maka ola mekarus, ola asal enggo. Enda si pemena. Jadi, bagi sekalak nande nina. Jadi, nande si i ja ngasup ngasuhi anak, ngasup mbabai anak, ngajarken anak. Ras i bas si harus nina ndai, la banci mekarus. Si peduaken i bas paksa si enda, i ja ikataken maka lit ndai hubungen Titus ras Paulus adalah hubungen orang tua. Maka bas paksa si enda, selaku orang tua, i bas nehken pengajaren anak, bas paksa si enda, maka harus min orang tua meteh kerna pengajaren iman yang pertama itu terletak di dalam keluarga. Jadi, orang tualah yang pertama sekali yang menjadi tuhu-tuhu kal si banci nehken jadi guru yang membimbing, guru rohani nandangi anak kekelengenta, guna petandaken ise kin Yesus Kristus, guna petandaken kinitekenta e man anak-anakta. E maka, seharusna mulai dari bertin nari seh ia ku dewasa pe, orang tua punya peranan guna kai, guna banci mengarahkan, memperkenalkan kerna Yesus Kristus man anak-anakna. E maka bas paksa si enda, Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tentuna selaku orang tua yang mengajarken kerna Kata Dibata e man anak e, maka orang tua pe bagenda kami la banci mekarus. Dalam artian maka orang tua pun harus punya, harus pengetahuan kerna Kata Dibata e, ras la terjang pengetahuan, tapi min enda igeluhkenna ras teridah i bas kegeluhenna. Ngatakenca maka bas paksa si enda, orang tua pun, ya, orang tua punya peranan penting dalam pertumbuhan perkembangan kiniteken anak. Ula peda arapkenndu rusur guru sekolah minggu, ula arapken guru i tengah-tengah, guru agamana i tengah-tengah sekolah. Berapa jam dia hanya berjumpa dengan guru sekolah minggu? Berapa jam dia hanya berjumpa dengan guru agamana? Ras bas paksa enda, berapa jam dia bersama dengan kita orang tua? Jadi peranan kita sebenarnya lebih penting i jenda. Maka orang tua pun harus belajar dan belajar. Orang tua pun harus mau belajar. Orang tua pun harus mau menerima pembelajaran kerna uga kin kerna Kata Dibata, uga kin kerna keharusen geluh, sehingga mampu menjadi orang tua yang pentar si nehken kerna pengajaren si benar e nandangi anak-anakta. Seh maka alu bage kita mampu meletakkan fondasi kerna kiniteken man anakta, seh maka kita mampu membentengi arah Kata Dibata, pengajaren e banci membentengi anak-anakta, dengan harapen kai anak-anakta enda banci tuhu-tuhu kal ia jauh dari pengaruh-pengaruh, jauh dari pengajaren-pengajaren si la mehuli, si banci saja tuhu-tuhu mempengaruhi kegeluhenna. Seh maka ia nggeluh i bas kegeluhen si la mehuli, hidup dalam kepapaken i bas kegeluhenna. E maka bas paksa si enda tek kami maka kerina orang tua ersura-sura kal gelah anakna e jadi anak si tuhu-tuhu kal jadi rudang-rudang i tengah-tengah kegeluhenna, ras i tengah-tengah jabu. Mbelin kal pengarapenta anakta enda jadi anak si mehuli, anak si banci membanggaken pegedang umurta. Jadi, i bas si la terlepas tuhuna arah uga kita mereken pengajaren si mabai anak-anakta menjadi anak yang pentar. La hanya terjeng ilmu, tapi iman. Jadi berilmu dan beriman ia. Jadi seimbangkan antara ilmu dan imannya. Jadi ola kari lesna saja si empetken, tapi secara iman, secara kiniteken, la e siban. Sebab kai? I bas paksa si enda si pentingna kal di atas segala pengetahuan itu adalah takut akan Tuhan, e maka kai erkemalangen man Tuhan. Jadi ketika ia enggo erkemalangen man Tuhan, sehingga mabai ia jadi kalak pentar, seh maka i bas carana nggeluh, carana erlajar, carana erdahin, e kari tuhu-tuhu mereken tuhu-tuhu kemulian man gelar Tuhan, mereken sada dampak si erguna man kalak si deban. E maka bas paksa si enda, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, terkhususna orang tua, perlu nge kita bagi kalak Israel yang di mana orang tua e punya waktu guna ngajarken, memperkenalken Allah itu kepada anak-anakta. E maka ula rusursa kita erdahin, ula rusur kita dalam artian bisa bekerja, tapi punyalah waktu untuk anak-anakta guna ngajarken kerna Kata Dibata. Dan juga kita juga harus punya waktu untuk erlajar kerna Kata Dibata. Seh maka pengajaren si ibereken kita e maka pengajaren si benar, pengajaren si ibereken kita pengajaren tuhu-tuhu kal si banci pegegehi kiniteken, pegegehi pengarapen, ras pe mabai anak kita memiliki moralitas, memiliki kehidupan si mehuli i tengah-tengah kegeluhenna. E maka bas paksa si enda, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, dalam kaitan Minggu Pendidiken PAUD enda, i bas paksa si enda iarapken min kita kerina ngawan ni perpulungen mereken sada dukungen nandangi PAUD GBKP, PAUD TK GBKP arah kai, bagaimana kita mendukung dalam totota si pemena si peduaken, bagaimana kita bisa berperan serta uga adi lit anakta, ya mari dage, adi lit PAUD TK GBKP i bas runggunta, i bas klasista, kenapa tidak kita boleh menempatkan anak kita belajar di situ? Sebab PAUD dan TK GBKP ini adalah bentuk dari kepedulian, bentuk dari bagaimana gereja tuhu-tuhu kal ertanggung jawab nandangi iman, nandangi tuhu-tuhu kal perkembangan anak-anakta si kitik denga dalam periode emasnya, seh maka alu bage tuhu-tuhu kal dia tidak hanya berilmu tapi beriman, beriman dan berilmu, tuhu-tuhu kal lit i bas anak-anakta e. Janah pe kai si harus sibahan kita e maka bagaimana kita mungkin memberikan sumbangsih pemikiran guna gelah kai lebih meningkatna ka perdalanen i bas PAUD ras TK gerejanta GBKP, seh maka alu bage mehuli perdalinen pendidiken i tengah PAUD ras pe TK GBKP. Nah, selanjutna i bas paksa si enda pe arah bahan PJJ-nta, i bas paksa enda ngajuk kita, mari selaku gereja, melalui selaku orang tua, kalak si erkiniteken, marilah kita tetap erlajar i bas Kata Dibata, seh maka kita banci nehken pengajaren si mehuli, ras alu bage tuhu-tuhu kal kerina kai si ajarken kita, kai si ipelajari kita enda banci erguna nandangi dirita ras nandangi kalak si deban, sehingga kalak si deban pe banci tuhu-tuhu paguh kinitekenna man Kristus, ras arah kita pe banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu si badia enggo idengkehken kami, pasu-pasuNdu kataNdu si badia enda gelah tuhu-tuhu arah kataNdu si badia enda ngajari kami, gelah nggeluh i bas kebenarenNdu, nggeluh i bas kataNdu, seh maka kami pe tutus ate kami i bas erlajar, maka kami pun akan menjadi pengajar yang baik, si banci pegegehi kiniteken kalak si nterem, si banci pepaguhi pengarapenna, seh maka alu bage Bapa, kerina kami ndatken kemalemen ate i bas kegeluhen enda. Selaku orang tua pe ngasup kami jadi orang tua si pentar i bas ngajarken anak kami selaku gereja Tuhan, ngasup kami mereken pengajaren ras pelayanan si benar, si sehat, seh maka kiniteken kami kerina banci bertumbuh i bas Kristus, dan kami juga boleh banci menjadi perberita si meriah, si handal i bas kegeluhen kami. Enda pertoton kami Bapa, erkelangken Anak Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Firman-Mu pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Waktu ku bimbang dan hilang jalanku, tetaplah Kau di sisiku, dan takkan ku takut asal Kau di dekatku, besertaku selamanya. Oh, firman-Mu pelita bagi kakiku,